Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-agi beddemma i wen-id-nhegga wussan-agi-ni n waggur n Remḍan 2016. Twalim ttṣawer n temdint tajdiṭ neɣ la nouvelle ville n Tizi Wezzu, anda lɣaci neɣ imezdaɣ tteffɣen-d s waṭas ar iberdan, ɣer tebḥirin, anda i d-ttferricen neɣ i d-ssufuɣen ṭṭwabel d ikersiyen, anda d-ttemlilen yimdanen akken ad qeṣṣren, ɣas akken zik ttemlilen-d yimdanen s zziyarat ar yixxamen, i leḥbab, wway gar-asen, tura ttemlilen-d berra, ladɣa imi d anebdu, ttemlilen-d, ttqeṣṣiren. Akken diɣenni aṭas n wid i d-ittemlilen ɣer leǧwameɛ anda ad ẓẓallen, u ad ɛebden Rebbi, u ad d-nesmekti kan belli iswi amezwaru n Remḍan d aɛbad n Rebbi sebḥanu, akken d-ittili di leǧwameɛ. Diɣenni, ttilint-d temliliyin n ccna am tagi, anda wen-id-newwi tignatin icebḥen d kra inaẓuren imedyazen i d-nemlal di yiwet la librairie n temdint tajdiṭ n Tizi Uzzu, wikini d Yidir Bellali, yesɛan ccna ḥlawen, Ḥsen Merric, yiwen umedyaz i tessnem s waṭas, akked Muḥend Ayt Ɛebdella d leḥbab nniḍen i d-yernan ɣer temlilit-agi-ni n tmedyazt akked ccna di la librairie-agi-ni, anda d-yella uxeṣṣar, anda d-yella uɛeẓẓer diɣenni. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim akkit tignatin-agi-ni, nettmenni ad awen-ɛeǧbent, wa wen-iniɣ ar tufat. Tanemmirt. Akini tura. Voilà, aya. I Remḍan akini amek i tesɛeddam akkit? Bon, ɣas ma aseggas-agi ulac aṭas n uzɣal. Déjà d aṭas. Mais rriḥa n Remḍan teẓriḍ am yal aseggas, nettɛawaz, neggan, nsett, acu nsett deg yiḍ, mačči deg uzal. Nsett deg yiḍ, neggan deg uzal, iɛreq, ibeddel akk le programme. Ass-agi, voilà, on a décidé d'une rencontre dagi di la librairie Tizi Bookstore, akked Ɛebdennur Brahimi, akked Mustafa. Anda i d-neɛreḍ daɣen imeddukal-nneɣ, imedyazen, ifennanen, Yidir Ad d-awin cwiya n tmedyazt. Muḥend Ayt Ɛebdella, Saɛdi Qasi, akked les étudiants i yilin dagi yid-neɣ. Akka, ad d-nmekti tiqdimin, ad d-neḥku ɣef tejdidin, wa tɛeddi ssehra. En tout cas, bon, yella ciṭuḥ n latay, yella ciṭuḥ n lqahwa, yella ciṭuḥ n waman. U wayen nniḍen, lqahwa u latay. Tagi ččaɣ-tt-id diɣen, imi hayli. I keččini, amek, yerna-k Remḍan neɣ terniḍ? À peu près. D acu i k-iɛeǧben i Remḍan-agi? Akken taqsiṭ n Sqɛiwen akken Leqbayel, kečč tḥemmleḍ ad teččeḍ di Remḍan. Amek, amek? Steqsan tlata imdanen, nnan-as, un Oranais, un Algérois, un Kabyle. Alors, nnan-as, i Wehran, acu tḥemmleḍ? Acu tḥemmleḍ ad teččeḍ di Remḍan? Ḥemmleɣ qbellus, ḥemmleɣ akka d wakka. Leḥqen-d l'Algérois, ccerba frik, leḥwayeǧ d akk. I kečč ay Aqbayli, acu tḥemmleḍ ad teččeḍ Remḍan? Ah, ya, ya, ya. Taki tuɛa. Ɛebdellah. Ula, mačči akk d Leqbayel akka. C'est une blague. C'est une blague. Voilà. Yidir. Amek? Nekkini, wellah, akini, a Muḥend Saɛid, nekkini, yeɛni, normal, yettsemma d axeddam déjà, kkreɣ ṣṣbeḥ ad xedmeɣ, acu ma ad awḍeɣ akken i ɛegguɣ gganeɣ. Donc, ur tettfiqeḍ ara akk tettɛedda wass. Ur tettfiqeḍ ara, mais ssehra akka, ttemliliɣ-d akked imeddukal-iw, ya ar isefra, neɣ ar lmusiqa, neɣ akkagi nettemlili, nettqeṣṣir, nettawi-d akk. Lweqt ara txedmeḍ tura n gala, akken wali akkagi. Ya weddi, tura nekkini ar gala. Wala, ḥareɣ ad k-waliɣ nekkini dans un gala, akka. A Muḥend Saɛid. Les galas i xeddmeɣ di Remḍan, ttruḥuɣ kan akka gar les associations, tuddar, akk, mais lharaǧ-agi akk, et cetera. Tamezwarut ur t-ḥemmleɣ ara. Tis snat, anda akkenni i bɣiɣ, yeɛni, amer ttafeɣ ad xedmeɣ anga acu, ur yi-d-sawlen ara. Nekkini mačči n wid ara iḥellen, ad ruḥeɣ ad ḥelleɣ, ad s-iniɣ programme-iyi neɣ xedem-iyi. Mbeɛd Remḍan, tzemreḍ ad txedmeḍ yiwen wass akkagi, à l'avance, ad nesker fell-as, ad d-sawlen, aql-i dagi wejdeɣ ad ruḥeɣ avec plaisir. Ad tili kan tin akken neqqar tranquille, susṭa, voilà. Theggiḍ-d kra, en plus, l'album-nni d-yeffɣen neɣ xaṭi? Aql-i akkagi tura ttheggiɣ un autre album. Ruḥeɣ-as. Am winna, la musique akken. Xaṭi, d ayen nniḍen irkelli. Wallah. Wallah. Balak ahat imeslayen ad ilin, bon, c'est le même, les idées-inu, ɛla kulli ḥal. La musique ad tbeddel. Mais lmusiqa tikkelt-agi ad beddleɣ cwiṭ. Wallah, amek ad tuɣal moderne? Non, non, ad uɣaleɣ ɣer cceɛbi, ad xedmeɣ un album complètement. Cceɛbi. Voilà, aql-aɣ nettkemmil di tira, di tsuqilt. Tura ad ak-d-iniɣ kan, dɣa ussan-agi kan i d-yessufeɣ taktabt-is tamezwarut. Oui, oui. Tagi d tinna umi isemma Ajgagal. Yettu-tt. Twalaḍ akken déjà ttuɣ. Win ara iketben taktabt, netta ad tt-yettu. Wallah. Mais nekk ur ttuɣ ara. Mais wiyaḍ ad tt-refden. Ah oui, bien sûr. Bah, félicitations. Donc, akkagi, tagi d tamezwarut, mazal, normalement, tayeḍ akkagi ɛla ccher. Akkagi, inchallah. Attan à l'imprimeur, de toute façon, ad nettraǧu. Twalaḍ Remḍan-agi cwiya kan, ruḥen-as kan cwiṭ cwiṭ, mais sya ar la fin n juillet, inchallah, ad d-iffeɣ. Tira, yeɛni. D ayen kan. Acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, Ɛli? Ilindi, on a fait une chose, yeɛni, tgerrez, nruḥ ar uxxam n yemɣaren, di Buxalfa. Di Buxalfa. Récital poétique, plus de la musique. Wallah. C'est une soirée vraiment extra. Ah, teɣram ara, teɣram ara. Et ça nous a fait plaisir. Et j'espère qu'on va la refaire. Ma tɛawdem, teɣram, avec plaisir. C'était vraiment, Cuf, ad k-id-iniɣ daɣen. C'est-à-dire, atan nekkini, yeɛni, tignatin i ḥemmleɣ akka, axxam n yemɣaren. Par exemple, ɣennaɣ di leḥbas. Imeḥbas, ḥwaǧen ula d nutni, xaṭer d imdanen, am nekkni am wiyaḍ. Awufan, yiwwas ad nsel acu aɣ-d-inin, parce que il faut leur donner la parole. Donc, ha-t-a, yeɛni, wanda i ḥemmleɣ ad ruḥeɣ, yeɛni, ma ufiɣ akkagi, neɣ akken les associations, neɣ tudrin, pas de problème. Ma ɣran-ak-id ad truḥeḍ ɣur-sen? Ah, avec plaisir, nettruḥ. Ad nteddu yid-k, ad nteddu yid-k. Ttaǧǧawet-iyi amkan i tkeṛṛust, 4x4-nni-inek, ha? Bon, tagi, yak, a Dda Muḥ. Tagi, bon, c'est la version française n tektabt-nni-inu, Tazlagt n Dikta. Et win i ixedmen tasuqilt, daɣen d gma-tneɣ Yidir Bellali. Traduit. Parce que, ah oui, parce que c'est aussi un très bon traducteur. Et xedmeɣ-tt s teqbaylit, netta ata yerra-tt-id ɣer tefransist. D ayen yesferḥen mliḥ, mliḥ. U je lui tire chapeau et je ne le remercierai jamais assez ɣef wayen i ixeddem. Aql-aɣ dagi. Voilà. Tura ma ɣ-d-tawiḍ yiwet taɣect i tijdidin akini. Xas ciṭuḥ akka. Cceɛbek. En exclusivité, en exclusivité, ciṭuḥ. Ciṭuḥ, awi-d ciṭuḥ. Ah, weddiɣ-tt, weddiɣ-tt, ah. Copyright. Awi-as-d kan ciṭ. Ciṭuḥ kan deg-s. C'est vrai, moi, ttawin wiyaḍ, neɣ ɛinat, mais. Wallah, nekkini mazal ur s-sliɣ ara. Voilà. Sluɣen amdun, rran tezdeg d lmuḥal, d lmuḥal. Voilà. Voilà, magnifique. Eh ben, finalement, tagi sliɣ-as, ah. Ah, sliɣ-as. Ça fait longtemps. Ilaq ad tt-id-tɛiwdeḍ l'album-agi. Ah, ad t-neḥreṣ. Ad t-neḥreṣ, ad t-neḥreṣ, widak li iɛeddan. Ah, tura ciṭuḥ akini ad t-sxedmeɣ deg winnat, ah? Bien sûr, normal, y a pas de... Maɛlic ad t-sxedmeɣ deg winnat, i générique-inu. I la chaîne YouTube-nni. Maɛlic, ah, pour vous, y a pas de souci. Très bien, ça, merci. Alors, tura ɣni-as-d tinna akken i iḥemmel. Tinna Saɛid Uzendani, neɣ tinna Faḍma Faḍma Ḥmed. Ah, Faḍma Ḥmed. Ah, aywa. Alors, slas-agi i Qasi. Ad teẓreḍ taqsiṭ n Feṭṭa Ḥemduc. Amek i d as-teḍra. Ah, oui. Ah, très bien. Voilà. Feṭṭa Ḥemduc-agi, attan, attan, wakka. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, ma Beɣdad ṭṭef-iyi afus. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ṭṭef-iyi afus. Ttxil-k ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Ttnadit taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf uqerrus. Ttnadit taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf uqerrus. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, d acu ay d ssebba umeḥrus? Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, d acu ay d ssebba umeḥrus? Ma d tamgerḍt ahat yenɣa, ma irwel-d si leḥbus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ar d ak-mleɣ. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ar d ak-mleɣ. D acu ay d ssebba umeḥrus, yessufeɣ-iyi-d ur as-ffɣeɣ. D acu ay d ssebba umeḥrus, yessawel-iyi-d ur as-ffɣeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexber di taddart yeffeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexber di taddart yeffeɣ. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ar d ak-aniɣ. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad azenzani. D acu ay d ssebba umeḥrus, hwiɣ-as nekk yehwa-yi. Fell-as ur ttak afus, nekk ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, ur ttagad. umeḥrus, nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, tettagad ɣef umeḥrus, ɣummeɣ yakk lǧerra-ines, zegreɣ-t i ẓẓerb ukermus, ɣummeɣ yakk lǧerra-ines, zegreɣ-t i ẓẓerb ukermus, yettru yejreḥ iẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥuss, yettru yejreḥ iẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥuss. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, awi-d lefki abernus. Ad ruḥeɣ ad ɛejleɣ tikli, ur d-ttaɛqal ara lbus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Ad k-yeɛfu Rebbi, ulamma teddreḍ. Tanemmirt. Tanemmirt. La chanson demandée sɣur Dda Belqasem, mačči d tagi. Tin nnan-d akkenni, lukan ẓriɣ amek. Ah, ya Yidir. Ɛerqent-ak? Non, mačči. Lukan ad nsett kan ad nttɣima. Lukan ad nsett kan ad nttɣima, lukan, voilà. Alors, tagi attan di lxaṭer-nwen. Ẓriɣ awen-d-yekka lukan. Mi zwar-ik yiwen, yenna-yas i lukan ulac lukan. Dɣa mer ulac lukan. Dɣa d tawaɣit. Tagi yebɣa Dda Lḥaǧ ad tt-id-tecnuḍ. Karim aussi, normalement. Sel-as mliḥ i dagi. C'est la chanson numéro, isem-is akken? Lebɣi-w, non? Saɛid Uzenzani, Feṭṭa Ḥemduc. Ǧǧan-aɣ wussan, non? Aha. Ta, amek akken i s-qqaren? Medden akk zhan. Isem-is tagi? Tinna. Saɛid Uzenzani. Saɛid Uzenzani? La, tinna anda teqqareḍ lukan, bon, i Tiziri, Lebɣi, lebɣi, tinna lebɣi. Lebɣi? Tinna lebɣi. Ma lebɣi. Bɣiɣ ad qqleɣ d ddnub, akken yiwen ur d-ittbibbi. Ad mḥuɣ merra leɛyub. Cceḥna ur tt-nettṛebbi, ur d as-qebbleɣ i lmektub. Ad d-yeɣli si Rebbi. Bɣiɣ ad qqleɣ d zzhu, i medden ad ttekkseɣ lxiq. Win yebɣan yid-i ad yeddu, Remḍan ad yaweḍ, si ddunit ad yeffeɣ ccix. Bɣiɣ ad qqleɣ ad tafat, tin ara itekksen ṭṭlam. Dima ad leḥḥuɣ ɣer zdat, ad ceɛleɣ di mkul axxam, s kra ara nadin ufan, fell-aɣ ad yekfu ttexmam. Bɣiɣ ad qqleɣ d tayri, ad ṣaḥeɣ merra i medden. Ad yezreɛ ubeḥri, ad mɣiɣ deg wulawen. Gar-aneɣ yiwwas ara tili, d nettat ara iḥekmen. Gar-aneɣ yiwwas ara tili, d nettat ara iḥekmen. Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne n talwit, d yiwet la chaîne i d-ittawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa n idurar-is, ccbaḥa n tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube, akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tikkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ, akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.